Day pa man. Day pa nagpupul. Day pa. Tigalat nga ning kamay. Tigalat kamay. Ready pa lang sila. Nagre-ready. Iyon na. Oh. Brad Rene, nag-apot si ano si Pader. Oh, Hello, test. ano? Pabilang. Okay, ready na po. Ano? Ayuda ah. Hello, test. Okay na po. Ay, naglalaok. Hello, test. Test mic. Okay na po. Day po naglalaok sa TV. Oh. Test. Diyos marahay na aldaw po sa Indugabos. Ngunyan sa tuya pong pigse-celebrar ang pagdulot kay Jesus sa templo kang Jerusalem. Sa tuya pong pupunan, pangbendisyon kang mga kandila. Sangaran ka na ba asing kan aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, madatong na may kapangyarihan, asin mataon liwanag sa mga mata, nin gabos naglilingkod sa iya. Aleluya. 40 aldaw ang nakaagi, nagselebrar kita kan maugmang kafiestahan, nin pagkamundag kan satong kagurangnan, sa Yesu Kristo. Ginigiromdom niyato ngunya na aldaw, an aldaw kan siya idinulot sa templo,
sa pagutob kan katugunan ni Moises. Sa pasabong kan banal na espiritu, si Simeon asin Ana nagpasiring sa templo sa pagmitbid asin pagrukyaw kay Kristo bilang kagurangnan. Pinagsararo kan espiritu, makaduman malugod kita sa harong kan Dios sa pag-ako kay Kristong kagurangnan, duman mimidbidon ta siya sa pagbak nin tinapay, hanggan na siya dumatong giraray sa kamurawayan. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ginigikanan liwanag, ipinahayag mo yan kay Simeon ang ilaw kan sa imong kapahayagan sa mga banwaan. Bendisyoni ang mga kandilang ini. Kami na nagdadara ka ini sa pag-umaw kan sa imong kamurawayan, makalakaw sa dalan nin katanosan asin magkamit nin ilaw na nagliliwanag sagkod paman. Ini nahagad me huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Malakaw kita sa katuninungan sa pagsabat sa kagurangnan. Na po. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tuninongan, sa mga taong marahayan mo. Sinasamami ika, pinapamuraway mi ika, pinamasalamatan ika, ulikan nakulamong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, kami
Mamibi kita. Amang makakamhan sa gabos, si Kristo na sa imong aki nanitawo, huli sa mo, asin idinolot sa templo. Iligtas man lugod niya ang samong puso sa kasalan, asin darahon kami sa imong atubang, iniinahagad me, huli kay Kristo na sa mong kagurangdan sa imong aki, na naubuhay sa nagahade, kay bamo asing kan Espiritu Santo, sarong Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni Propeta Malakias. Nagsimbag ang kagurangnan nin mga hukbo. Ipapadara ko ang sakong sugo sa pag-andam kandalan para sako. Dangan ang kagurangnan na sa indong hinahanap, bigla na sanang matunga sa saiyang templo. Maabot ang sugo na haloy na nindong mauot na mahiling asin, ipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad, si Isay ang makakatagal kung mag-abot na ang aldaw na yan. Si Isay ang mabubuhay kung magpahiling na siya. Hulita makakaagid siya sa makusog na sabon, arog sa kalayo na naglilinig sa metal. Maabot siya sa paghukom, siring sa sarong naglilinig, asin nagpapagayon nin plata. Siring sa linilinigan nin sarong alahero, an plata saka bulawan. Lilinigan man kan sugo nin kagurangnan, an mga padi, tanganing magdarasinda sa iya, kan tamang mga dulot. Dangan magiging makawili-wili ang mga dulot na dara kan mga taga-Huda sa Jerusalem sa kagurangnan. Arog kaitong nakaaging panahon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Si Isay ining hadi ning kamurawayan, siya ang kagurangnan. Say ang hade ning kagurangnan, siya ang kamurayan. Magbubukas kamo o mga trangkahan. Magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan. Tanganing makalaog ang hade nin kamurawayan. Si Isay ang hade ning kagurangnan, siya ang hade ning kamurawayan. Si Isay ang hading ini nin kamurawayan. Siya ang kagurangnan, makusog asin mapangyari. Siya ang kagurangnan na pampanggana sa gera. Si Say ning hade ning kamurawayan, siya ang kagurangnan. Magburukas kamo o mga trangkahan. Magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan. Tanganing makalaog ang hadi ning kamurawayan. Si Say ang hade ning kamurawayan, siya ang kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Madaog niya ang demonyo na may kapangyarihan sa kagadanan. Asin iligtas ang gabos na nasa
kaoripnan. Huli sa takot sa kagadanan, bilog nindang pagkabuhay, dahil siya nakisumaro sa mga anghel, kundi sa mga aki ni Abraham. Kaya sa gabos na bagay, siya naging arog sa iyang mga tugang. Tanganing maging mahirakon, asin maimbod na padi ni Diyos. Tanganing mabayaran ang mga kasalan ni banwaan. Ninhuli, ta siya nagtios, nakakatabang man sa mga nagtitios. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kagurangan nagsasari sa iya tataramon. Hallelujah, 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 An kagurangnan mapasainto. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mag-abot an aldaw nin paglinig para ki Jose asin Maria, susog sa katugunan ni Moises, dinaraninda si Jesus sa Jerusalem, nganing idulot sa kagurangnan. Hulita nasusurat sa katugunan ang lambang panganay na lalaki sa dire kan kagurangnan. Nagdulot man sindanin atang susog sa hinahagad kan katugunan kan kagurangnan. Mag-agom na sa lampati o duwang ugbon na agbaan. Sa Jerusalem may sarong tawo kaidto na angaran Simeon. Siya matanos asin maimbod sa Dios. Nagahalat siya kan kaligtasan ng Israel, na sa iyan Espiritu Santo, na iyon nagpahayag sa iya, na daing magagadan sagkod na daing niya nahiling an paraligtas, na ipinanuga kan kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog Simeon sa templo, kananomboy na si Jesus darahon duman kan sa iyang mga magurang, sa pagutob kanina hagad kan katugunan. Kinuas siya ni Simeon asin initaas. Danga nagpasalamat sa Dios na ansabi, kagurangnan, tugutin ang magadan sa katuninungan an sa imong surugoon, susog sa imong panuga. Hulitan nahiling ko na an sa imong kaligtasan na inandam mo para sa gabos na tawo. Sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtatauning kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Naggalas si Jose, asin si Maria, sa sinabi ni Simeon dapit sa aki. Benendisyonan sinda ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, Uya, an aking ini itinalaga para sa pagkapadungkal, asin pagbangon nin dakol sa Israel. Saro siyang tanda halis sa Dios na isisikwal nin dakol na tawo, kaya mahayag an sa indang iniisip. Dangan ang kamunduan, siring sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Igwaman ning sarong propetang babae, na angaran Ana, na aki ni Fanuel, nagikan sa tribo ni Aser. Kurang na siyang marahay, 7 taon pa na siyang kasal, kan mabalo siya. Asingon yan, 84 taon na siya. Parati siyang nasa templo, aldaw banggi, siyang nagsasamba sa Diyos,
nagaayuno asin naminikbi. Kan oras man sa nang iyan, nag-abot siya, nagpapasalamat sa Dios asin nagtaramdapit sa aki, sa gabos na nagahalat kan pagtubos kan Dios sa Jerusalem. Kan magibo na ni Jose asin ni Maria, ang gabos na ipinagbubuot kan katugunan kan kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa Nazareth, na sa dirinindang banwaan. Nagtalubuan aki, asin kuminusog, panok nin kadulungan, asin an biyaya kan Dios, yaon sa iya. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Yesu Kristo. Sa Domingo pong ini mga tugang, sa tuyang ipinagsisilibrar ang kafiestahan kan pagdulutan kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus duman sa templo kan Jerusalem. Asin si Isay po ang nagdulot sa umboy na si Jesus duman sa templo kan Jerusalem. Mayong iba kundi an sa iyang mga magurang, si Santa Maria asin si San Jose. Mga tugang, 40 aldaw pagkatapos na si Jesus ipinamundag, ipinagsisilibrar niya to ang pagdulutan kay Jesus sa templo kan Jerusalem. Ini mga tugang pagkuyog sa katugunan ni Moises na ang first male born child kaipuhan na idulot duman sa templo kan Jerusalem. Asin ano po mga tugang ang sinisimbolo kan pagdulot kan mga magurang kan sa saindang firstborn male child duman sa templo, ang pagdulot minasimbolo nin to be consecrated to the Lord. Kaya kan idinulot ni Santa Maria asin ni San Jose, ang umboy na si Jesus duman sa templo kan Jerusalem, ikinunsagra ninda sa mahal na Diyos ang aki na si Jesus. Subuot sabihon, garo baga sinasabi na ang aking ini, ang buhay kan aking ini halik sa Diyos, asin ang aking ini mabubuhay para sa Diyos, asin magibo kan mga ipinagbubuot kan mahal na Diyos. Kaya ang pagdulutan kay Jesus duman sa templo, minasimbolo na siya po ipinagkonsagrar kan sa iyang mga magurang para sa Diyos, para sa gibo nin Diyos. Siring man mga tugang, 40 days, iniman po ang pag-utob ni Santa Maria sa saro pa po sa sinusunod kan mga Hudiyo, na ang sarong babae na nangaki, kaipuhan na linigan. Kaya iyo man po ini ang paggirumdum niya to kan purification of the Blessed Virgin Mary. Ninhulita, ang mga Hudiyo nagtutubod na ang babae na nangaki maati, di ba? Kaya 40 days after na siya mangaki, kaipuhan magduman sa templo kan Jerusalem. Tanganing mangyari po ang rito sa paglinig kan ina. Ninhulita maati ang ina. Bako ninhulita makasaklan ang ina, kundi ninhuli sa dugo na nagbulos kan siya po mangaki. So iyan po ang saro pa sa sinusunod kan mga Hudiyo. Mga tugang sinasabi po digdi sa tuyang nahinanyog na ebanghelyo na kan idinulot ni Santa Maria asin ni San Jose ang umboy na si Jesus, igwa po ni nagahalat duman sa aki na si Jesus. An enot po iyo si Simeon. Asin ang ikaduwa, sarong babaeng propeta na ang pangaran Ana. So inuton po niya to mga tugang si Simeon. Si Simeon sarong lalaki, siguro baka gurang na po siya, di ba? Pabalik-balik po siya duman sa templo kan Jerusalem. Ninhulita buot niya na mahiling an umboy na si Jesus. Ninhulita sa inspirasyon kan Espiritu Santo na araman niya na dai po siya magagadan sagod na mahiling asin makargan niya ang tagapagligtas ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya kan maglaog po duman sa templo kan Jerusalem si Simeon, di ba? Nanumpungan niya duman ang aki na si
Jesus. Kaya grabe po ang sa iyang kaugmahan. Asin nagsabi siya na pwede na siyang magadan. Ninhuli tanahiling na niya ang tagapagligtas, ang kagurangnan na si Jesus. Siring man mga tugang sinabi po baga ni Simeon na ang umboy na si Jesus, iyo ang magiging tunay na ilaw kan mga tao, kan gabos na katawuhan, siring man siya ang magiging ilaw kan gabos na nasyon sa bilog na kinakban. So iyan po si Simeon, pabalik-balik sa templo, tanganing utubon ang kagustuhan kan Dios na dapat niyang mahiling, makarga niya, asin ibalangibog sa gabos na tao, ang tagapagligtas si Jesus. Asin sabihon niya na si Jesus, iyo dapat ang maging tunay na ilaw kan mga tao sa bilog na kinakban. Ang ikaduwa po mga tugang, iyo po si Ana. Sabi po digdi sa Ebanghelyo, si Ana, aki ni Fanuel, sa tribo ni Aser. Gurang na po siyang marahay. Arog po ki Simeon, pabalik-balik siya duman sa templo kan Jerusalem. Tanganing manumpungan, mahiling an umboy na si Jesus. Ang mga Hudiyo po mga tugang, nag-aagom sa edad na, ang babaeng Hudiyo, nag-aagom sa edad na 14 years old. Kaya pwede ser na si Santa Maria, kan siya po naging agom ni San Jose, 14 years old, ang satuyang mahal na ina. Kaya si Ana, ano po, kan nag-agom po siya, 14 years old. Asin, siya po igwanin agom sa laog nin 7 taon, di ba? 14, tapos plus 7, sa 7 years na iyan, igwa po siyang agom, tapos nabalo po siya. Pirang taon po siyang balo. Sabi po digdi, 84 taon na siyang balo. So buot sabi yun, 14 plus 7, di pira na 21, plus 84, pira na po yan, 105. Kaya kan manumpungan, mahiling, asin makarga niya ang umboy na si Jesus, 105 years old si Ana, di ba? Pero bago niya po nanumpungan ang umboy na si Jesus, di ba? Ano ang ginigibo niya? Sabi digdi sa Ebanghelyo, nagsasamba sa Diyos, nag-aayuno, asin nagpapangadsi, di ba? Halos aga, halos whole day siyang yaon duman sa templo, asin hinahalat niya ang umboy na si Jesus. So ano po mga tugang an simpleng mensahe kaini sa lambang saro sa tuya? Ang perseverance ni Simeon, asin ni Ana, igwa po sindang nako ang reward sa mahal na Diyos. Asin, ano ang reward? Mismo ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Nahiling ninda, asin nakarga ninda, ang umboy na si Jesus. Iyuman po ini mga tugang ang mensahe sa lambang saro sa satuya. Taan pagkabuhay po niya to, digdi sa kinakban na ini, pano nin kaugmahan, di ba? Maugma ang mabuhay sa kinakban na ini. Pero ang realidad, bako sa naman kaugmahan. Igwaman kitang mga problema, asin mga pagsubok na inaagihan sa pagkabuhay. Mala nga ni iyan mga tugang, kan last year po baga, nagsulod-sulod ang mga linog duman sa Mindanao, di ba? Dawa sa Australia, nagkaigwa po nin, na halos naglakok po ang forest fire, di ba? Tapos, ngunya na naman pong New Year, nagtuga ang Taal Volcano, di ba? Kadakol po kan mga namumundo, kadakol kan mga evacuees, di ba? Kadakol kan mga nasakitan sa indang pagkabuhay ngunyan. Bako sa naan mga harong ang raraot, kundi nasakitan sinta. Mala nga ni sa mga evacuation center, ang iba nagkakaigwaman po nin mga helang ta. Too crowded, kadakol kan mga tao. Di ba po? Tapos, uya na naman ngunyan. Ang saro sa ikinakahadit, asin ikinakatakot kan mga tao. Di ba? Ining paglakop kan novel, ang coronavirus, nCoV. Di ba? Kaya nga ni,
igwanin mga nagtitext, di ba? Na kaipuhan ngaya maggamit kan mga face mask, di ba? Maghugas pirmi ngaya kan kamot, maggamit ngayon in alcohol, etc. etc. Tanganing dai kita mahawaan kan paglakop kan virus na ini, di ba po? So igwa kitang mga arog po kayan, kaya kaipuhan na magmaan kita, asin talagang paghandaan niya to ang mga problema, ang mga pagsubok na minaabot sa tuyang pagkabuhay. Urog ng gayo mga tugang an sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos, di ba? Ang pagsasadyos po baga, ang pagpapakabanal, bako ining facile na sabihon na gusto tang maging banal, pero ang pagsabuhay kan kabanalan, masakit na marahay. Masakit maging banal, pero ang importante mga tugang, ang perseverance, ang paghingowan niyato na maging banal, asin paghingowan niyato na isabuhay aro-aldaw, ang kabuktan kan Diyos. Asin tandaan niyato mga tugang, kung mag-persevere kita sa pag-utob kan kabuktan kan Diyos aro-aldaw, arog ki Simeon, asin ki Ana, igwaman kitang aakuon na reward sa mahal na Diyos. Asin ano ang reward mga tugang? Buhay na daing kasagkuran. Makakaibahan niya to sagkod pa man ang Diyos sa iyang kahadean duman sa langit. Ang espesyal na reward na inako ni Simeon asin ni Ana, mismo ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Kung kita palang mag-persevere sa pagutob kan kabuktan kan Diyos, igwaman kitang reward. Ano ang reward? Makakaibahan niya to ang Diyos sa iyang kahadean duman sa langit. Isabuhay lugod niya to ang isinabuhay ni Simeon asin Ana. Dain na disganar, alagad naghingowa asin nakamtaninda ang reward ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Amen. Matindog na po ang kabus. Kabus po kita, nagtutubod ako sarong Dios amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kang gabos na nahiling asin dainay hiling, asin sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namundag gikan sama, bago kan gabos na panahon, Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki dainin na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa tong mga tawo asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nalilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin inlubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin ng mga profetas, asin saro, banal katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ko ning pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Si Kristo, nagbabanaag bilang liwanag nin kaligtasan sa gabos na nasyon, asin bilang kamurawayan kan sa iyang banwaan. Darahon niya to ang satuyang mga pamibi sa Ama, na nagdusay kan bugtong niyang aki para sa to. Ang satuya pong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, magpahiling sa kinaaban kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin maging tanda ni kaligtasan para sa gabos. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga may autoridad, dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaigwa din kusog buot na magtaram,
asin magibo sa ngaran kan katotohan, asin katadosan, asin magsaksi sa pagkamot ni Kristo. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong pamibi. Tanganing mapasabungan kita, kan pagka makiduyog-kuyog ni Maria asin Jose, na danay na mag-utob sa mga pagbuot kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama asin ina, maging mga marahay na aarugan kan sa endang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, magpasiring sa katulinungan kan Diyos, asin magugma sa agkud paman, kaibanin Maria, asin kan gabos na mga santos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, kung bayo ka yaong kami sa kadikluman, an sa imong liwanag magbanag sa mo, tanganing kami man magin mga tingraw kan sa imong liwanag, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog na po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang talansa ko asanin sa indong atang bako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako unman lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang mga atang na sa kaugman idinodulot kan sa imong simbahan. Huli sa pagotob kan sa imong kabutan, an sa imong aki nagdulot kan sayang sadiri bilang sarong kordero na daing digta para sa buhay nin kinakban. Iniinahagad me, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Hitas ang mga puso. itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan asin daing katapusan,
huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ngunyan ang sa imong aki, saro sa imo sa kamurawayan, idinulot sa simbahan asin ipinahayag kan Espiritu bilang kaumawan kan Israel, asin ilaw ning gabos na banwaan. Ang samuya mga puso nauugma, tanahiling may antawong kaligtasan, mantang kaibahan kan mga angheles, asin gabos na santos, minaumaw kami sa imong kamurawayan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanangadan banal, burabod, ning gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sarugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainaan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman ing kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sayang paggagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawkon.
Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na dayong kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog. Natukdoan kami nakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa asin ang kapangyarihan, siman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan,
kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, nga siya mapatuninong asin magkaburoniyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuinungan kan kagurangnan danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara, kan makasaalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamangki kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinang sakong kalag mauumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, inutob mo ang paglaom ni Simeon na day nagadan sagkod na dain niya na hiling an Mesiyas, mahipno ang lugod kan komunyon na ini, an sa imong grasya na uya sa mo, asin makaandam sa mo na makasabat kay Kristo sa sayang pagbalik tanganing kami darahon sa buhay na daing kasagkoran, hulita siya ang kagurangnan sagkod paman. Amen. Amen. Sa tuya pong papangadsyon ining Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Ini po inandam kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kabus po kita, Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus, na naglalakop ko niyan asin nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong naghingowa sa pag-adal kan hinalean kan hiro asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip ka ng eksperto sa salud. Tanganing nasindaman makatabang din may maninikong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibig man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tanganing na makahanap sindaling pulong sa helang, na dara kaining epidemya. Ipinapamibig man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Takwan mo kami nin biyaya, na magingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Iniinahagad mi, uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasorokan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. O banalan laugon ni Jesus, Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Rafael de Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Matukaw po nguna sa kadikit na panahon. Ang sakripisyo po kang banal na Santa Misa, pinamayuhan ni Reverendo Padre Ryan Fenis. Siya po ang parish priest kang Holy Cross Parish sa Agdangan, Baaw. Kaya maninigo sana na sa tuya pong tawaan ning pasasalamat. Salamat man po ang sa satuyang naging sponsor ngunyan. Iyo po ang CRC LFCC na sina Mr. and Mrs. Arnel Rubio asin ang sa iyang pamilya. Asin ang sa tuya pong choir, iyo po ang CRC Youth Choir. Salamat pong maray sa inyo. Salamat man po sa ka-acolytes, asin lectors, asin sa satuyang lay minister. Siring man po ang presensya kang Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang mga pag-iriba. Salamat po sa inyo. Asin sa gabos po na uya, digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat pong maray sa inyo gabos. Siring man po, pasalamatan ta ang management staff kang PBN TV5 asin Converge sa padagos na pag-ayre kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN TV5 asin Converge Channel 10 ning alas 7 po ning Banggi. Asin ang satuya pong announcement, ang gabos po iniimbitaran sa ginigibong prayer meeting kada Huwebes alas 6:30 hanggang alas 8:30 ng Banggi digdi sa CRC Center, kataid lang po kang Archbishop's Residence. Asin sa February 7, 2020, alas 7:30 ng Banggi, yaon po ang Healing Mass, iyan po First Friday Mass. Asin ang gabos sa muya pong inaalok na mag-attender. Salamat po sa gabos, asin matindog na po kita pasara sa huling bendisyon.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.